Hesturinn er flaugur frá Hólavarna blóðnalið, það er hans heiðisvelna hesturinn Svæn frá Bakkastóð. Thank you.
opna föðmennum, stigur ræktarvæni á hálsumenn, feðminn, frosti og hugrún, ekki síður sigur og sigur og svo raka fjóða sigur og gott í gjörðu með. Jensson, þegar það er áhuga að nota þennan mæsihest, vatnir konuskinni,